Arkadaşlar bugün kıyma sucuk dışında kıyma makinesinde farklı nesneler kıyma bir videosu izleyeceğiz. Bakalım şekilleri nasıl olacak? Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Burada buz kalıplarımız var. Burada slime'ımız var. Burada ev yapımı slime'ımız var. Burada kinetik kumumuz var. Burada da köpüklerimiz var. Burada da içi su dolu ampulümüz var arkadaşlar. Bu kalıplarımızı içine koyuyor kıyma makinesinin. Çok güzel kalıplar var arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel renkli bir şelale gibi oldu. Kıyma makinesinde bunları kesme videoları izliyoruz bugün. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Kapıyan çevirmesi lazım. Çevirdi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Eliyle elliyor. Evde yapım slime gibi. Çok güzel. Burada bir slime'ımız var. Yemyeşil. Eline yapışmadı arkadaşlar. Eline yapışmıyor. Şimdi bunu da boşaltacak. Arkadaşlar musluktan su alır gibi slime'ı alıyor. Bu aparatı temizlemesi lazım. Çünkü slime çok kötü yapıştı. Burada hamur silgimiz gibi slime'ımız var. Çok güzel. Çekiştiriyor. Öyle dal gibi yapıyor. İçine koyacak çünkü. İçine tıkıştırdı. Şimdi geliyor. Slime'ımız geldi. Sanki jelibonlar gibi, solucan jelibonlar gibi. Çok güzel geliyor. Çok güzeller. Arkadaşlar bu slime evde yapım olduğu için kendi halini alacaktır. Durdu arkadaşlar. İçindekileri temizleyecek. Eski halini geri aldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yemyeşil slime. Ona hamur silgi denilebilir. Buradan aparatı çıkardı. Şimdi temizledi. Şimdi kinetik kumumuz var yemyeşil. Çok güzel. Kinetik kum kendi olduğu hal alacaktır. Çünkü kum her halini alır. Elinde tutması biraz zor onun. Çünkü kinetik kum çok farklı bir şey. Yine eski haline aldı. Onu yoğurursa eski haline geri dönecektir. Çok güzel. İçinde aparatları var arkadaşlar. Şimdi inşaat köpüğü gibi, kar gibi ama soğuk değil. Arkadaşlar kar gibi çok güzel yağıyor. Kar gibi soğuk değil ve masaya yağıyor. Çok güzel. Burada köpükler var. Ayrı ayrı. Tane tane. Burada içi su dolu ampulümüz var. Sıkıyor. İçinde su var. Onu attık.
arkadaşlar içinden sadece su aktı. Çünkü dışındaki yer yapıştı oraya. Kaldı. Onu temizliyor şimdi. Evet arkadaşlar, umarım tüm videolarımıza like atıyorsunuzdur ve kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın ve yanındaki çarka tıklayıp tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.